Csajkovszky többek között John Denvert ihlette meg, és 1974-ben írt egy country dalt, aminek az a címe, hogy Annie's Song. Ez következik most, füleljetek, mert felhangzik benne az a dallam, amit az előbb hallottatok. You fill up my senses like a night in a forest, like the mountains in springtime, like a walk in a rain, like a storm in a desert, like a sleepy blue ocean. You fill up my senses, come fill me again. Come, let me love you, let me give my life to you. Let me drown in the laughter, let me die in your arms. Let me lay down beside you, let me always be